Narigat nga balbaliwan no anya ti nakairwaman. Ya, tauray da kayo nga nataengan babakit lalakay no agsasao kayo kadagiti ubing idi da kami ti ubing no simip ngeten nagaapon kamin kung kunayo ide nya tatamet ti ubing agawid ton no aglawag ton nya sabalin da kami idi kunada nya tipaldami ay ke sumaringgayad itadaga tatamet makita amin nga pingir na anay tamet di pay bahado da naalas ko na yo tahang kay garod narwam kanyada iso ti nakarwaman ado na kita'y banbanag nga haan lang nga di kadaanan ken kabarwanan no anya di nakarwaman tayo no daduman narigat asukatan na ado na kita'y kalakad nyami idubing kami kagliw-liw-liw kami matitokak ti uso mi nga panagliw-liw kanya mi sumipnget ijay laeng igid ti tamtambak apa yang atatangating nga aldaw kagliw-liw-liw da kaadumat ti maala da kay di ako maalas ka ano na nalawag pay ako talaga mo mag-isabali magaminti tokaktatan at dapat di jay ti kanya mi ti panagluto mi ti tokak ikatem di ulo na ibagisam ngam hamukolkula ni tanta iso ti imas na kasjay kanya mi ada imay ayan mi tagad ta first district kinula nitan na hanami inikat di ulo na kasjay nan kas laki garod aluti iti panagkita ko natawam mo di jay taisot nakarwaman da sa balimot kanya tayo haantay mo may papilit di jay na tayo kadakwadahan da mo may papilit di jay kayat da kan adda nga rod di jay nakairwaman nya adda nga rod di jay nakasanayan anya pwede paglasinan nyo ti Bisaya kin Ilocano laman di mo datay ng Ilocano no agukis ka ti mangga ke pakastoy di jay tadem di mat isuda ka apay nga parwar jak ammo ti agukis ti parwar apa ya isugor nakarwaman madingarod hanga maibagay di jay kanyada ke nagmayat mo di panangikas kasi siyak ke kasla ito'y matap no makontrol di mo makabailan apa ya isugorod ti nakarwaman datay pa nga Pilipino ka unique tayo nga tao nya nga pa ya narwam tayo ti inapoy agkilaban ka innapoy agmeryendakan to inyanagan biko-biko innapoy mangal daw ka innapoy agmeryendakan to ti malempatupat innapoy mangrabii ka agmeryendakan to man ti rabiin sinambong innapoy sa baling arod kanya tayo isuda kahaan isong ano daytay lamay kayon tamamigat tayo tinapay laeng kin kape wano uray no adda hamna wano adda itlog na ayan natin na po ikon si datay gi tinapay di mat ipangan tayo di jay sandwich kumata sa bali isugor nakarwaman tayo kaado na kita nakarwaman uri na kita kadaanan ngano daduma narigat ngamin nga sukatan kada tayo narigat nga balbaliwan no iso tinakarwaman kadla ko makanya yo no adamanan umagap apply nga pakasar October wala September ay 18 sa dayjay 18 ka Lunes assembly mi awan ati inya naganan bag unang gamin ta isu gamin ti 18 nga road ay kasarsa un apa ya 8 ay un Domingo apa ya 18 nga road ay isu ti kwa may mayat apa madi ti 17 madi apa ya so gamin ti nakarwama nya laki din aya ikatum ta kalendaryo daytay Chinese ti sa sarum ka awan ti 18 na wi kunana Chinese calendar ti osarum kini homeag pichi kunana kita mo 18 na diyan ipapilit na ka Domingo nga ron agaw awat ti kasar ko na ipapilit na ta iso kano tinakarwaman ka adu ti kasjay nga praktisen tayo pala aging gana tatauray Kristiyano tayo kasjay ti puntos ni Apo Jesus nga dagiti nakaraman ti di baak nga arak haanda kayat ti mga barwanan haanda kayat nga pabarwan di jay puso da apa nga kasjay ti kontekst na apa nga kasjay ti sitwasyon na diti ibagbaga ni Apo Jesus dinilaw dagamin dagiti adalan na
Nga isuda dagiti adalan ni Juan agkararagda nakabaybayag da, agkararagda, agfasting da, isuda mangankin uminom da hanga maibagay. Apay nga umininom dagiti adalam, hanga maibagay kadakwada. Kakuna ni Apo Hesus, awan ti mangala iti baro nga lupot nga itakop na. Daan apay hanga agbagay. Kas di gamin di kanawidan. Ado dagiti kanawidan da nga idi isuron ni Apo Hesus kadakwada ti osto haandan nga maawat anya dagijay kas pangarigan ko ma iti panagayat manong dekada nga naadipan dagiti Israelita tattao ti Israel nya kati dawaten da mawaya-wayaan da kuma iti pannakaadipan lumaban da kapatsin da nga ni Apo Hesus ti ari nga agbalaygi nga mangdarop kadakwada mangbalus ti kalaban mangpisit ti kalaban mangripuog mangagaw ti armas ti kalaban dayi ti pampanunutan da baliktad met kanya ti kunan ni Apo Hesus haan ti kunayo ngipon iti ngipon kunana nya bumalis tayo. Anya mati ko na ni Apo Hesus binalbalyan na pray ikararagam dagiti mangirurumangking ka ayatem ti kabusor mo anya mo kung kunana daytoyan kunadan kinakabaybayag da nga na adipen nga na iruruman tattaim may ni Apo Hesus anya ti kunana ayatem madia ngipon iti ngipon ti pamati da iti kultura da innagom no Israelit ay no Samaritano ka ta Hudyo handa pulos nga agkadwa apa dayta na tao na kati Israel kasabali mo dayo kultura apa dayta kanyada ngem imay ni Apo Hesus anya ti kunana nangaramat ti pangarig God Samaritan napintas nga Samaritano tinulungan na urehan na nga kapuli anya ti kunana no tong paen data pingping mo ipatong pampayi sa bali ay dagiti nagkarit nga kultura nga nairoroman aka agriridan madin nya kagas lakas jeti bay si tartar jeten na daytoy kas jeti ibagbaga na ditoy nga tidaan no nasanay adda dagiti nakasanayan nga nasurutin tayo tina Kristiyanuan haan nga maibagay kadagitoy kadaanan hantay kayat nga ibatan dagiti practices tayo nga haan nga maibagay ti kini Kristiyano tayo narigat tayo nga ibatan isugarod nga no dadduma tugtog pa diya pamati tayo amoy ti tugtog pa naihanyo mo dagiti rigis nga kas jeti ulos ko iri agdadait ni inang dayay rigis-rigis apan na pinagsisilpo na duma-duma a kolor na duma-duma a tela agbalin nga may sa nga ulos tugtog pa nagtitipon kano daduma kas jemot ti kaya tayo pamati Kristiyano tayo agtalagkin ni Apo Hesus Kristiyano tayo mamatikin ni Apo Hesus ngem no nagsakit tayo adabaglan ngam amok unam manen ano daytay inya naganan no daytay Kristiyano tayo mamati tay ken ni Apo Hesus nagpigsa di pamati tayo ngam nulimtag tapingping mo gaputan nga angka na samait nakabuyat ka nga tala nasipnget nga ta di nagbuyat ka nala daytay nya naganan kasla nga rod daytay narigat tay nga ibatan di kan nawidan kas pangarigan ko madagita date kas kasar tay kunakon apo di antime na pinunpun ko apo di rabaw ti lungon na Diyos ko kas lapaktorya ti asin ti kabantuon big ginaburan da amin agraman mata dagiti nakaawit nga tagapunirarya na pulingan da apaya agraman ulo da apaya nya kamo mo nya naggapgapuan na nga asinanda at natay idi tapno agbayag di jay bagina kasla ipang preserve dagaron di jay marabaw ti lungon i-preserve mo nga rod talungon kapaya narigat mo't na hanga aramidan dagiti kongko na ti babakit anya kadagita babakit nga ngagsapsapinan aya di da mo lamatay aminan apay dapay ngagsapsapin kanyayaw isumulat na ti pamati inton sumublat mo dagito ikabanbanwagan na nga pastoral leader inton sumublat na nga isuda para lulwalo isunto manan
Nagriga mga ibatan DJ kadaanan nga inya dagitay napatpatsin tayo. Alam mayat man ata gulgol ngam jak mai-explain no anya ti kayat nga sa idi atawan ti madandanom. Idi ata ante agdigdigos katata nya kata siyam nga aldaw di pay no 2 Domingo tami na tayo mo hanggang digdigos maka Domingo at dapay naangot ka pay ngam na tayon Gasa mo doang aldaw ka doang Domingo ka urayom tami na tayo kas ano no na-crematan ta makatawan di ba Diyos ka dapay mayat nga umasidag taapaya nga mabalin hindi soyo kada nga nagdigos ang nga ron idi nagminatay kami ni amang ko kinikat ko aday ti okor nga nangisit nga kasla okor ti aso nga dinait da apo nagbuyata kon nga kasta ala naglalaaw ti mano nga babakit nga ngagsapsapin hindi sumon ni amam kanya lang nga rudmutan data naka-okor mo nga agdigos api kami nga agdigos kayo kasi ano nga rudin no makabulan tami na tayo mo tadda orayan na kagpampamisa damot tao damo di simbaan ngam no dumteng dagitoy di tayo maibatan iso nga tugtog pagtintin nakop di baro dito nga rud ko na dito ka tidaan atulag no dadduma no pabarumon binuo ti baro atulagan dadtan ngam no dadduma kayat tayo mat ti tumakop adda ama itulong na dayja daan ngam no binabaro ni Apo Jesus dadtan a baro kasjay mo ti pamakina Kristiyano tayo no dadduma kasjay mo ti kayat na nga sa uwan ti kina Kristiyano tayo tayo di nga pa nagsikog ni Apo Santa Maria pan nakaipas ngay na nagsikogan na pabaro tayo baro nga wagas ti pamati baro awagas ti kina Kristiyano kano dadduma di nga ti mangtengtengel kanya tayo di nga ti dadduma di nga matikas lamang mangkiskis say di pamati tayo ken Kristo ta adda mangigaw-gawid iso dagi jay ja mauawatan jak mai-explain nga nya naganan nga ala kanawidan ja mo no kanawidan kultura ngano da dumahaan nga maibagay ija kina Kristiyano isugarod nga i-filter tayo sagaten tayo kitaan tayo takunana haan nga mabalin ti pagtipunan ti daan nga supot ken baro nga arak bitaken na iso ano kaya mo mga baruanan pangabaruanom amin supot mo arak mo mamatikin Kristo ngantay ko na rumwar ka umisbo ka kayo urisyak mo no dadduma damo labuteng kunsa nalakapay nalumtag ngam di nga kas lang na imaldit nga minen kas jay mat dagitoy narigat ani Apo Jesus talaga kakaasimot nagadot pa ko uyawan na nagkutim da iti aldaw ti panaginana dadtada manan dinilaw da manan napan nakipangan kadagitay nya nagan agsing-singer ti bues inrorumendan ta kanyada madi katatamot kanya tayo iti madam mga panagbiag tayo kakapsat alapadasen tayo ang pabarwen na pabaro tayo nga rod da tayo nga rod ti baro nga babaen ken ni amoyo ni Apo Santa Maria tinakapsot nga babae ni Eva isuna ti baro new Eve na pabaro nga Eva ni Apo Jesus ni Adan nga nakapsot ni Apo Jesus met ti baro nga Adan na pabaro iso nga rod tinangiyalangon kanya tayo yadaan nga nairuruman ti basol iso nga napabaro kano dadduma ikarkarigatan tayo iso kumamot ti tarigagayan tayo itilubong tayo numan pa'y marigatan tayo ala ipadas tayo at agbiag akas Kristiyano tay buo nga pamatikin ni Kristo tay sulid nga pamatikin ni Kristo tay awan ti reservation na awan pa naging kukunana pamatikin ni Kristo di kumamot at itartarigagayan tayo numan pa'y marigatan ala ipadas tayo aramiden tayo